Bismillahir Rahmanir Rahim. Mi onorar samne Suratut Tauba, Suratut Tauba 35 nombor mula onorar samne mi boyan goijjilum. Allah subhanahu wa ta'ala ki formadde tar fore fúno. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala yar agottún í mushrikin inore kotol goríballai, zetará Allah de Rosulor sáte iman no aner, zin añára yar agottú foriyat daccí, mushrikin in nafak, inore Masjide Haramor korib óito no diyo. Í bosór baade zodi se tuáñra goribir dorot dóito gele, itará no aiyér dóito gele, tuáñra gorib ói diba goi, yiánor dorot dóito gele, Allaye nizor fozol loi tuáñrare tuáñgor banai dibo. Zodi se saát dóito, Allah óile beci zanoya, beci hekmot wala. Ar inore kotol goríballa hukum diye, قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Tuáñra kotol goró utarare ze Allar sáte iman no aner, ahérator dinor sáte iman no aner, Allah de Rosule zin haram goijje, inore haram no gorer. Ar tará zin dóñr dóñr curaka ókkol baniye, hínor name haram halal baniyadde, hínore maner, Allaye zin haram goijje, inore no maner. Inore kotol goríballa hukum, aró kotol goríballa hare hukum, ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ar hók din ibar mutadayyin, din ibare no mane, hók din ibare ahale kitab ókkolottún yahá tak ke jizya dere foijjonto nizor áte zolil óiyadde. Inore kotol goríballa Allah subhanahu wa ta'ala ki goijje? Hukum gorí aiccé. Ehón kotol goitté ere mede 4 mac, ziyán 4 mac ade Ashhure Hurum, hóc goríbor tem, ziyánor mede manúic ókkol aiyédde ki goríbo, hóc ókkol goríbo. E inore hoó Ashhure Hurum, Ashhure Hurum inore hoó gonok Allar hañsé, mane ki, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Zedin lottún Allaye asman ókkol adde zominore banaiye, hídin lottún Allar kitabor mede leká asé re, bosóre hottún 12 mac. منها أربعة حرم. Híttun 4 mac óilde hurmotor mac. Híin óilde añára hóc goríbor 4 mac, inore añára ektiyar goijjum be. Ziba decor mede ki asé, boro bonibo, hítara mocuwarar sáte hínore ki goríbo, tara ektiyar goríbo. Mac hínor mede ki goríbo re? Hínor mede hóc goríbo. Tamam duniyare kotolottún, yattún, beggúnottún ki amon baniyadde, take tamam manúic ókkol ihram mede aiyadde ki gorit fare moton, din ibare loit fare moton. ذلك الدين القيم, yián óilde mozbut din de, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Í mac hínor mede tuáñrar nofs ókkolore zulum no goijjo. Tuáñrar nofsore zulum no goijjo, kotol goríyadde, din Allaye mana goijje, hín goríyadde. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Mucrik ókkol beggúnore hoó kotol goró, zeillan tuáñra beggúnore kotol goijje. واعلموا, í hotá zanilo, أن الله مع المتقين. Hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolor sáte. Zitara tokwa ektiyar goríbo, zitara Allar hotá, Allaye zeilla mana goijje, híilla no goríbo, hínor foti Allah óilde tarár foti. Ehón so Allah subhanahu wa ta'ala sura cúrur mede yó boyan gorí aiccé, hínor zoriya mac iín óilde lagatar, iín óilde ki no, añára ehón zeillan baniyé híillan no. Añára baniyé de hír mede Cawwal, Zilkaada, Zilhijja, ar uggúa mac baniyé ziba Rojob, ziba ziyadde ittí 6 mac ittí uttí maijjottí uggúa baniyé, íllan no, ibá óilde ki silsilawar lagatar accíl. Zeénni onorá só, sura cúrur mede fori aiccó, براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Allah de Allar Rosulor torofottí baraat nama. Utarar torof ziínore tuáñra mucrik ókkol loi, ze mucrik ókkol loi tuáñra ki goijjó, wada goijjó, híinor torof Allah subhanahu wa ta'ala baraat nama ki gorér? Elan gorér. Allah borir híyanor elan gorér, فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. Tuáñra zominor maze hoóre 4 mac tuáñra gúrafira goró, Mokkawalaré ki dedde? Warning dedde. Tuáñra ki goró? Gúrafira gorílo. Bout kissú goijjó, mumin ókkolore kotol goijjó, tarbade Allar nobire bair goijjó, mumin ókkolore bair goijjó, íllan gorí duk toklif din wada hát accíl, iín beggún báñgi felo tuáñra. Tuáñra ehón 4 mac gúrafira gorílo tuáñra. واعلموا, e hotá zanilo, أنكم غير معجزي الله. Tuáñra e hotá zanilo, Allaré diyottór maze Allaye tuáñrare í dec yíanottún 4 mac baade tuáñrare bair goríbo. Híyottór maze tuáñra niyeli no faribá, Allaré ajiz banai no faribá tuáñra. Hámaha tuáñrattú niyeli zagói foribó. وأن الله مخزي الكافرين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala kafer ókkolore ki goríbo? Zolil goríbo. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. Allar torofottú elan, Allar Rosulor torofottú elan, manúic ókkolor torof Hajje Akbaror dinor maze, أن الله بريء من المشركين. Hámaha Allah íba óilde ki mucrik ókkolottún ki íba bezar. ورسوله, Allar Rosul ó bezar. فإن تبتم, zodi se tuáñra touba gorí féllo óito gele, zin age tuáñra wada ahad báñggiyo, iínottú tuáñra touba gorí féllo óito gele, círikottú touba goijjó óito gele, فهو خير لكم, tuáñralla bála, tuáñra nola diya zaito no. Í warning tuáñralla no óibo. وإن توليتم, zodi se tuáñra firi giyó óito gele, touba no gorí, فاعلموا, e hotá zanilo, أنكم غير معجزي الله, tuáñra Allaré honó ajiz banai faittá no. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Kafer ókkolore ki goró? Bacárot do, beci dukkór azabor bacárot do. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا، ثم لم ينقصوكم شيئا فلم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. Mogor u mucrikin ókkol zin cirik goijjé, lekin tará hín mumin ókkol zitara iman ainné hínore hottá tajawuz no goré. Horukkune húinle 7 din teman uggúa hín goiyé de namari táke. Honó tajawuz no goré, wada ahad no báñge. Tarfore zinor loge tuáñra wada goijjó, firi tará kissú etebare tuáñra wada ahad no báñge. ولم يظاهروا عليكم أحدا, tuáñrar fore honíkkare modot no goré. Tuáñra zettór maze duk de, decótti bair gorí, zettór maze tuáñrar modot no goré, tuáñrar hélaf modot no goré, hén óito gele, فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. Hí tará ze ekkán wada ahad goijjó, zetodin mula goijjó, hétodin mula tuáñra wada ahad ibáre fura goró. إن الله يحب المتقين. Hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolore ki goré? Muhabbot goré. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Zettór maze 4 mac ziyán cómoi diyé, yían cómoi zettór maze guzori zaibói, Ashhurul Hurum ziyánor maze hóc goríbolla yían. Ó báiyain ókkol, ehón añára iínor maze gour fikir gorí sai. Aijja e bosór horukkún manúic mara giyé só, ziyánor zoriya, zi goromor zoriya maincé bordac gorí no fare. Yíanor maze añárattú hodún ektiyar gorá foittó, mozun thaim loi ektiyar gorá foittó, ziyánor maze gorom ó beci no óibo, maincólla toklif no óibo, híllan thaim. Lekin añára hén no gorí, bane zettór maze di féille, e mac, e macor maze, zettór maze añárattún hámaha baiddo óiye de, hí mac hínor maze hóc gorá foijjé, hí mac híbar maze, híyanor zoriya manúic ókkolottún beci murda ókkol ói giyé goi, zinore maincé bordac gorí no fare de. Lekin ibá óilde ektiyar goríbore, zibá tamam manúic ókkole mozun thaim, wokto mutaayin goríbore, tará goríbore yían. Allaye eén no hoó, e mac, e mac dóriyar de no hoó. E mac, e mac dóriyar de hoóito, añárattú hámaha mac hínor maze gorá foittó, zettór maze híttin 4 mac tuáñra ektiyar goró. Híttin ki goró tuáñra, منها أربعة حرم. Híttin 4 mac. 4 mac hínor maze tuáñra ki goríbare? Hóc goríbare. 4 mac hóc goríbar thaim, 4 mac, 1 mac no. Ehón tamam duniya hatta ke musolman ura erme aibálla saádde, tará mouka di no farer, taráre. Ki di no farer de, zettór maze 1 mac, 1 mac hínor maze gorér, zettór maze tamam duniyar muslim mamalikor maze ziddur talabat asé, iddur fura gorí no farer. Tóile tamam duniyar manúic zodi se aiyér de óito gele, kafer, mohedi, sob kissú din ibáttú loibálla aiyér de óito gele, híyottór maze taráre keén gorí thaim dibo. Iín óilde ki gó, 4 macor maze. Fura 4 mac er maze aiyér de din ibá loibálla aibóre tamam duniyattún. فإذا انسلخ الأشهر الحرم, zettór maze Ashhurul Hurum guzori zaibói goi, فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Tuáñra mucrikin hínore zere lagbo hér maze ki goró, tuáñra kotol goró. وخذوهم, hínore dóro. واحصروهم, hínore geruwa goró. واقعدوا لهم كل مرصد. Hínolla hár gáñtir maze boi táko. Gáñtir maze boi tái, boi tái, illan gorí maro. Hínore mari mari gura decótti bair gorá bad diya. فإن تابوا, zodi se tará touba gorí félaiye óile ham hínottún, وأقاموا الصلاة, esla kaim goijjé, solát kaim goijjé óite gele, tará ki goijjé óite gele, solát kaim goijjé óite gele, وآتوا الزكاة, zakat ore adai goijjé óite gele, فخلوا سبيلهم, hínor rasta cúri diba, halas, hín tuáñrar moton. إن الله غفور رحيم, hámaha Allah óilde ki beci maf goríya, beci ador goríya. Íte ziyán maner híyanor loi zodi se koumor bútore ki goijjé óite gele, esla kaim goijjé óite gele, koume zanit faribó tóile manúic ibá hondikka re. Tóile híyattor mazé tuáñra ki goró, ar zakat adai goijjé óite gele tuáñra hínor rastare cúri diba de. إن الله غفور رحيم, hámaha Allah óilde beci maf goríya, beci ador goríya. Tarfor Allah subhanahu wa ta'ala ibá óilde Suratul Taubar mazé, ar uggwá Suratul Baqarar mazé ki hoór, الشهر الحرام بالشهر الحرام. Cáhar haram óilde ki, cáhar haramor mukabelar mazé, والحرمات قصاص. Hurumat, hurumat qisas. Hurumator mazé qisas mani, فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. Ze honikka Acure Hurumor mazé, í sair mac inor mazé, tuáñrar fore honikka hát tajawuzi goijjé óite gele, tuáñrare kotol goijjé óite gele, tóile tuáñra yó tarare ki goró? Kotol goró. واتقوا الله, Allar taqwa ektiyar goró, واعلموا, e hotá zani lo, أن الله مع المتقين, hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolor fúañti. Ibá óilde Suratul Baqarar mazé. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, يسألونك عن الشهر الحرام. Tuáñttú hoóre koume aiyér de ki goríbo? Cáhar haram ín keén de hínor mutaallik tuáñttú aiyér de fusár loibo, قتال فيه, ze macor mazé kotol gorón hondikka. Ehón zettór mazé ítara maijjé, tuáñra yó maror, ese ki aiyér de tará fusár lor. Koume aiyér de fusár lor de cáhar haramor mazé ketal gorón, larái gorón hondikka. قل قتال فيه كبير. Sóiya Allar nobi honó hotá no hoór, illa Allar torofottú ziyán hoóibolla hoódde, cúde híyane hoódde. قل قتال فيه كبير. Í mac ibár mazé larái gorón óilde beci dhoóñr guná. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Í mac híyanor mazé kotol gorón ki beci dhoóñr guná. Allar rastattú maincóre ruhá, Allar rastar mazé maincóre aito no dá. Í Kuran ibá húniyadde manúic ókkole Allar dinor mazé gólibore, yíane Allar Kuran ibáttu maincóre ruhá, ar Allar sáte kufuri gorá, ar Masjide Haramottú maincóre ruhá, ere zeto no dá. Tarfore híbar ahalore Masjide Haramor mazé tákere manúic hínore í dec híyanottún bair gorá أكبر عند الله, Allar hañsé beci dhoóñr guná. Uán to ende dhoóñr de, yián híyattú bara beci dhoóñr, sobse dhoóñr. والفتنة أكبر من القتل. Yián óilde fitna, maincóre Allar rastattú ruhódde, Allar sáte kufuri goródde, Masjide Haramottú maincóre ruhódde, híbar ahalore Masjide Haramottú bair goródde, yián óilde kotolottú bara dhoóñr. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Tuáñrar loge hámica kotol gorát tákibo. Ítara ki goríbo? Ketal gorát tákibo, yahá teke tuáñrar dinottún tuáñrare ki gorer? Murtad banai der foijjonto. Tuáñrare ki gorer foijjonto? Tuáñrare murtad banai der foijjonto, tuáñrar dinottún tuáñrare wapes gorer foijjonto hámica tuáñrar loge larái gorát tákibo, zodi se tará zodi se ki goródde óite gele, takot rakédde óite gele. ومن يرتدد منكم عن دينه. Tóile ítara to hámica gorát tákibo. Tuáñrare setaibo, tuáñrare zalaibo, tuáñrare decóttu bair gorí, illan gorí tuáñrare tuáñrar dinottún bair goríbolla saibo tará. Ze honikka tuáñrar bútottún dinottún zodi se bair zadde óite gele, Allar din ibáre buzi así adde, ítara zalani cúere mari zodi se bair zadde óite gele, فيمت, íte híddur mori giyé, وهو كافر, kaferor obostát moijjé óite gele, فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Ítara amol duniyar mazé yó borbad, ahérator mazé yó borbad. Ítara amol, ítara zedukkún amol goríbo gorók goi, ítara amol duniyar mazé yó borbad, ahérator mazé, وأولئك أصحاب النار. Iín óilde ki oin wala, هم فيها خالدون. Hámica hámica oinor mazé tákibo. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله. Hámaha zítara Allar sáte iman ainné, aró Allaye zettót mazé ítara zalar yiánor zoriya tarare arekkán dec diyé, Modinat de ekkán dec diyé, yiánor mazé hijrot goríbolla hoiyé, hijrot goijjé, وجاهدوا في سبيل الله, aró Allar rastar mazé tará jihad goijjé, أولئك يرجون رحمة الله. Í manúic iíne Allar rahmotor ki gorédde? Ummid gorédde. والله غفور رحيم. Allah óilde beci maf goríya, beci ador goríya. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala aró uggwá ayator mazé hoói de asé, sair mac gorí, الحج أشهر معلومات. Hóc gorí híba sair mac. معلومات، maalum koyek mac. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ze honikka ki goijjé óito gele, te hójore mac inor mazé hój goríbolla foroz goijjé óito gele, te hóre ki no gorók, te hóre jema no gorók, bouwor loge jema no goríbo, ar fási hotá no hoibó, ar dase ki no hoibó, hójor mazé hono koijja no goríbo. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Tuáñra hono bálai goródde óito gele Allaye híanore zane. وتزودوا. Tuáñra ki goró? Hí dec híanor mazé zaibolla buli tuáñra rastar zad ókkol lo, tuáñra mal samana lo, tuáñra isti'dad lo. فإن خير الزاد التقوى. Tuáñra óilde ki bála zad óilde honnúa, tuáñra ki goró? Taqwa ektiyar, Allaye ziyán hoó yían gorón hían. واتقون يا أولي الألباب. More dóro, ó akol wala ókkol. Tarfore diyadde Allah subhanahu wa ta'ala ki hoó, إنما النسيء زيادة في الكفر. Baharhal nasi, nasi yián óilde ki kufrir mazé aró ziyadot. Tuáñra Acure Hurumore no manor, no maniyadde hér mazé kotol goror. Aró hér mazé ki goródde nasi, nasi mane takhir gorí don. Mane tuáñra nasi goron yián óilde kufrir mazé aró ziyadot. يضل به الذين كفروا, ziyánor zoriya kafer ókkol hóre ki gumra ói zadde, يحلونه عاما ويحرمونه عاما. يحلونه, tará ek bosóre ki goré? Hálal mane, ar ek bosóror mazé diyadde, tarátti lorái gora foredde, tarátti mara foredde, musolman ókkol, mumin ókkolore, híyanolla buli ek bosór hálal goríbo, ar ek bosór diyadde híyanore háram manibo. Ei yián. ليواطئوا عدة ما حرم الله. Taake borabor óibolla, borabor goríbolla Allaye ziyán háram goijjé, híyanor cumar borabor óibolla buli, gonok borabor óibolla buli tará, فيحلوا ما حرم الله, tará ki goré? Tará hálal mane Allaye ziyán háram goijjé híyanore. وزين لهم سوء أعمالهم. Tará ziyán goré híyanore tarálla buli ki gorí diye? Cúndor gorí diya giyé, cúndor, tarátti bout bála lage. والله لا يهدي القوم الكافرين. Allaye hoódde ín kaferin. Allaye ziyán hókum goijjé, yián no mani diya, yián itará óilde kafer, kafer koumore Allaye ki no goríbo? Hedayot no goríbo. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore aiyédde Allaye ki gorér? Ó mumin ókkol, tuáñrattún ki óiye? Tuáñra zettór mazé ketal goríbolla, Allar rastar mazé jihad goríbolla, tuáñrare niyelibolla hoó, tuáñra eéngorí, tuáñra ki ói zagói? إذا قيل, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم, zettór mazé tuáñrare hoó zai, انفروا في سبيل الله, Allar rastar mazé tuáñra baáir ó, mane lorái goríbolla baáir ó, اثاقلتم إلى الأرض, tuáñra zominor torof goré tuáñra bári ói zagói tuáñra, أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة, ki tuáñra ahérat loi tuáñra duniya loi razi ói gorí ahératore bad diyadde, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyawi zindigi yián hóre honó faida nái, ahérator mukabelar mazé beci hom, beci hom faida. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór fúno, ó mumin ókkol, tuáñrattú ki óiye? Tuáñra zettór mazé Allar rastar mazé ketal goríbolla tuáñra baáir óito hoó, tuáñra zominor torof kiyólla bári ói zagói? Ki tuáñra duniya loi razi ói gorí ahératore bad di? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyawi zindigir mazé ze ekkán faida uthá asé, ahérator mukabelar mazé kissú no, ekmatro beci hom tem. لا تنفروا، إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Tuáñra zodi baáir no ódde óito gele, Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrare beci dukkór azab dibo. ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Tuáñrare ki goríbo? Allaye beci dukkór azab dibo. Illa koum loi tuáñrare bodoli felibo re, tuáñrar elawa uggúa koum loi areggúa koum ani dibo, tuáñra Allare honó etebare nuksani feli no fariba. والله على كل شيء قدير. Allah óilde ki beci kudrot rakóiya híba, hár cizor fore kudrot rakóiya híba. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Tuáñra zodi se modot no goródde óito gele Allar nobire tuáñra ketal ibár mazé no liyadde. Kiyá? Ibáre Allar torofottún ayat ín anedde fúnna, Allar nobi anedde, Allar rosul ibáye, Allar torofottú aniyadde koumor sáme boyan gorér, koume larár mazé zettór mazé baáir noór, zettór mazé Allaye hoódde, tuáñra zodi se Allar nobire modot no goródde óito gele ketalor mazé no liyadde, í din ibá. Zitara din ibáre manedde ibáre illan gorí kotol gorér, decóttu baáir gorér, manúic ínor kélafor mazé tuáñra no liyadde, itara zibá fosad asé ibáre hótom goríbolla Allaye saádde. Í manúic ínoré baáir gorí adde, foóila din híba ki gorá foribó? Ibáre kuwot diya foribó, hár etebare mani adde, híbare mana foribó, tarfore híbare manedde óite gele kotol goredde manúic ínoré, tuáñra zaga diyedde, ínore manibálla ki goijjó yá? Enéttomme nobiré zodi tuáñra modot nogoródde óite, فقد نصره الله, yakinan Allaye hoóre híbare nusrot goijjé, إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. Zettámmede híbare hoóre kafer ókkole zettámmede baáir goijjé, ibá dui zonor bútottú dusra zon, إذ هما في الغار, tará hoóre gaddámmede accíl. Allar nobi tará kiyómmede accíl, tará ziyadde, ó híjrotomme niriyadde gaddámmede tará accíl. إذ يقول لصاحبه لا تحزن, zettámmede nizor fúañijja zibá accíl, híbare ki hoór, لا تحزن, إذ يقول لصاحبه, ibámmede honó nam nái, onora bála gorí saáriyo, fortí ibár mutaallik tafsili hotá aibó, إذ يقول لصاحبه, nizor zibá fúañijja accíl, ibáre ki hoiyé, لا تحزن, tui perecani noóit, إن الله معنا, hámaha Allah añárar fúañti, tottí dóra noforibó. فأنزل الله سكينته عليه, Allaye híbar cántire Allar nobir fore nazil goijjé, وأيده بجنود لم تروها, híbare illan horukkún jaic ókkol loi, illan horukkún junud ókkol loi Allah subhanahu wa taala modot goijjé de, zinore tuáñra nodekó. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. Allar kafer ókkolor zibá kalima asé, illan junud horukkún loi Allaye modot goijjé, zinore tuáñra nodekó, ar kaferor ziyán kalima asé, yiánore nise gorí dibil de Allah subhanahu wa taala Allar nobire modot gorí adde, وكلمة الله, nise gorí dibil de, وكلمة الله هي العليا, Allar kalimare uore tuli dibil de, والله عزيز حكيم. Allah óilde ki zobordos hékmot wala, in hékmotor maiddome Allah subhanahu wa taala nizor nobire ki gorí adde, modot gorí adde, híbare basi adde, ki gorí félde, Allah subhanahu wa taala í kafer inottún tar dase híbare dase ki gorí félde, basi féli diye. Ó bái, in ókkol in só onora, onora ehón dase Allah subhanahu wa taala tuáñra modot nogorí Allar nobire modot goijjé, illa modot gorí adde nizor dinore tulibo. Lekin Allaye ki hoódde, tuáñrare illan dase emtahán goredde, hétolla أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. Zetókkumola Allaye tuáñra zani nofaré, hétókkumola tuáñra mone goijjé tuáñra cúri dibóre. Zetó tuáñrar bútore kunnú asé, jihad gorí asé, zibá ki Allare bad diyadde, tarfore Rosulore, mani Rosulore bad diyadde, mumin ókkolore bad diyadde, hare hale zustó bani loiyóre, yiánore hámaha tuáñra saibó, yián saibólla buli Allaye jihad edde ekkán ciz ekkán diyadde, Allah subhanahu wa taala tuáñrare ki gorér, tuáñrare emtahán gorédde. Te Allah subhanahu wa taala í ayat ibár maze, tarfore aidde Allah subhanahu wa taala ki hoór, í ayat inor maze tafsili hotá asé, inor maze edde forottún inshallah añí boyan gorim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Allah.